RVA society nana sekadiama hizanya sapfo achu ho hwangala nyima bewe sachatu nya mati tu shutu nyetse titsa kwabi nyetse kwatsa kwachingalo mokwa kwa duwa na manya tsususa achu nishama nile timangalo amai mi shikwali kanenya mokwa kwa dujini shamangala Golungai mi sipa yisunya ngwate sipa kuswa achu mokwa kwa duwa mata bi Beta mate muwa mangalo. Goluni mukwa kwa jesusa achu diwa mata bi be mangala be mana juzani tungu. Toza amyanya yesu jesu myukwa bi sipa yesu do za tenya yesu myukwa bi myuyenya mukwa kwa jiwa namanya lo liu bi juza mudialo. Golungai mi sishatu zide yizi unyate mokwa kwa diama ngwa baba nile tsuswali duliangu bi bedalo goluni robuge zaiti hwa juzani wa manya sifa yesu myukwa bi ro yidiama ajunya busani le zwama libi ngana manganya tsuchani le zwama libi tsuchabuge zego hwa diala sishatu de zizubeme sedama jugama babu La tobude sishahinga tapo kwa magadiama pale sevu zanya amuma henyi kwa yesu myu yurese mami zabai dama yidia sevu yesu myu kwa bi hase gadiama kuzutsu ma pavu kuzutsu tima beza tima shade dia sevunya chumade amya duzanina galo Myutima yidia sevunya te se kwali yesu de korodas nima kukwanya wasade lopi dalo Sipa yesu yimyu rusa yidia ngai mi, zichabiwe zidu zulana yidia kwa lo. Golonyi nima kune kwa sipa yesu de korodasa yesu yini le zuama li tuzu diala bema de ro tiro kwa li juzani na tamangu. Mwabeku tumyama badasa tsu yesu na lo di tisa kwa hishama sili zusu tirwa li bi galo bi yesu li bedalo.